Recodiwyd. Diolch yn i ti o Dduw am fraint o gael dod ger dyfroni unwaith eto, cyn i'n cyflwyno'n hamser i ti. Gofyn i ti drigarhau wrthym ac i bresynoli dy hun yma neu'n plith. Arwen i yn ein hyddoliad, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 59, rhagluniaeth fawr y nef mor hyfedd yw, esboniad helaeth hon o arfaith Duw. 59 gewn ni sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn dros nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sydd yn cael ei gynnal ar y dryden nos Iau o bob mis yn cael ei gynnal Rhagfyr yr 20fed. Ond cyn hynny, os diw o'i mynd, fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau. Fydd ar y nos Iau cynta'r mis, sef Rhagfyr y 6fed. Dwi'n credu mai wythnos i nos Iau fydd hynny, felly wythnos i nos Iau, Rhagfyr y 6fed, ym hanner awr wedi 7 yma yn y capel, fe fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau. Mae'r wybodaeth ar y cerdio yma, yna rhai yn y blaen. Ac hefyd yn rhoi gwybodaeth ar y cerdio, mae yna sôn am yr oedfa noswyl yn y Nadolig, sef croesawu'r Nadolig. Oedfa hwyr iawn yn y nos, am 11:15, ac yna yn anelu orffen yr oedfa o gwmpas hanner nos. Mwyn croesawu'r Nadolig. Hoedfa pnawn Sul nesaf am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gyda ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 45.
Mewn darlleniad o lyfr yr Actau. Actau yr bedwaredd benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Actau penod 4 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Ac fel yr oeddent yn llefaru wrth y bobl, yr offeiriaid a blaenor y deml a'r Sadwceaid a ddeithant arnynt hwy, yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o feirw, a hwy os o dasant dwylo arnynt hwy ac aid o dasant mewn dalfa hyd dranoedd, canys yr oedd hi yn nawr yn hwyr. Eithir llawer o'r rhai a glywsant y gair a gredasant a rhifedir gwir a wnaed ynghylch 5,000, a digwyddodd dranoedd arfod i'w llywodraethwyr hwy a'r henuriaid a'r ysgrifenyddion ymgynnull i Jerusalem, ac Anas yr archoffeiriad a Chaiaffas ac Ioan ac Alexander a chymaint ag oedd o genedl yr archoffeiriad, ac wedi iddynt ei gosod hwy yn y canol, hwy o fynasant, trwy ba awdurdod neu ymha enw y gwneithoch hwy hyn. Yna Pedr yn gyflawn o'r ysbryd glân a ddywedodd wrthynt, chwi beneithiaid y bobl a henuriaid Israel, o dydys yn ein holi ni heddi am y weithred dda i'r dyn claf, sef pa wedd yr iachawyd ef. Bydded hysbys i chwi oll ac i bawb o bobl Israel, mae trwy enw Iesu Crist o Nazareth, yr hwn a groesoeliaso chwi, yr hwn a gyfododd Duw o feirw, trwy hwnnw y mae hwn yn sefyll yn iach ger eich bron chwi. Hwn yw'r maen a lyswyd gennych chwi'r adeiladwyr, yr hwn a wnaed yn ben i'r gongl, ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall, cynnes nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion, trwy yr hwn y mae yn rhaid i ni fod yn gadwedig. Fan welsant hyfyder Pedr ac Ioan, a deall mae gwir anllythrenog ac anysgedig oeddynt hwy ar y feddasant, a hwy ai hadweinent ei bod hwy gyda'r Iesu. Ac wrth weled y dyn ei achasid yn sefyll gyda hwynt, nid oedd ganddynt ddim i'w ddywedyd yn erbyn hynny. Eithir wedi gorchymyn iddynt fyned allan o'r gynghorfa, hwy a ymgyngrasant a'i gilydd, gan ddywedyd, beth a wnawn ni i'r dynion hyn? Canis yn ddiau arwydd hynod a wnaed trwyddynt hwy, hysbys i bawb ar sydd yn preswylio yn Jerusalem, ac nes gallwn ni ei wadu. Eithir fel nas teiner ymhellach ymhlith y bobl, gan fygwdd bygythiwn hwy, na lefarant mwyach wrth un dyn yn enw yn yr enw hwn. A hwy a'i galwasant hwynt, ac orchmynasant iddynt nad yn nganant ddim, ac nia ddysgent yn enw yr Iesu. Eithir Pedr ac Ioan a tebasant iddynt ac ydywedasant, a'i cyfiawn yw ger bron Duw, wrando arno chwi yn hytrach nag ar Dduw, berno chwi. Cynnes ni allwn ni a ddywedwn y pethau a welsom ac a glywsom. Eithir wedi ei bygwth ymhellach hwy a'i gollyngasant, hwy yn rhyddion, heb gael dim i'w cosbi hwynt, o blegyd y bobl, canis yr oedd pawb yn gogoneddu Duw am yr hyn a wneithyd. Canis yr oedd y dyn i'w chlaw 20 oed, ar yr hwn y gwneithyd yr arwydd hwn o iachawdwriaeth. A bydde bendydd Duw ar ei air sanctaidd ef. Gyda'ch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto o Dduw am y fraint o cael dod ger dyfron ac yn gallu dod o flaen do'r seddfainc yn llawenhau dy fod yn Dduw sydd yn llawn trigaredd, yn hir ym aros, bod o'r seddfainc yn o'r seddfainc o ras ac felly o'r wyt ti yn croesawu pechaduriaid fel ni i fedru ddod i'th gwmniaeth di, i'th bresenoldeb di, yn rhai sydd wedi gwrthod y air, yn rhai oedd wedi crwydro oddi wrth y dybethau di, ac eto Dduw trwy dy ras yr wyt ti wedi ymestyn allan ato, mae wedi rhoi yr hodd o ffydd i ni, a'n galluogodd i ymddiried yn hyneidio yn llwyr ac i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac i ni yn diolch i ti am hyn, yn diolch am dy waith, i ni yn diolch am dy ras a'r trigaredd, yn diolch am yr efengil sanctaidd. Ac felly o Dduw i ni yn gofyn i ti i agosau ato ni unwaith eto ar prynhawn hwn, a byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb yma, yn ein cynhesu ni yn agor llygaid rhai o Dduw, rhai sydd yn ddall ac yn bell o dy bethau di, yn gofyn i ti o Dduw i weithio yn ein plith ni, i beri y bydd na awydd yn y galon i geisio fwy o dy bethau di o Dduw i ni yn gofyn i ti wneud hyn, does dim un ffordd i ni gallu perswadio un enaid i droi ata ti, i gredu yn o ti, i edifarhau o'i pechod, i droi o'r byd y pethau hyn o Dduw yn gwbl amhosibl i ni i'w wneud. Ond wyt ti yn gallu rhoi dy gair, wyt ti'n gallu gorchymyn
Yma dy ras di yn anorchfygol, ac felly o Dduw ni'n gofyn y bydd y ras ar waith, y bydd y di yn gweithio yma yn ein plith, yn peri y bydd rhai yn troi at y ti yma, ac falle o Dduw y rhai trwy dy rhagluniaethau di sydd yn gwrando y bydd ysbryd di ar waith fyna. I ni hefyd yn gofyn o Dduw y bydd ysbryd di ar waith, y rhai sydd yn bell hyd yn oed o gliw yr oedfa hon, rhai sydd heb unrhyw awydd i wrando ar dy efengil di. O Dduw, rhai sydd eisoes wedi gwrando dros y blynyddoedd ond ymhell o dy bethau di. Ni'n gofyn y bydd ysbryd ar waith hyd yn oed nawr, yn dod â rhyw adnod i gof, yn dod â rhyw ddigwyddiad i gof, yn peri y fydd realiti eu pechod yn dod yn gliriach iddyn nhw, a bydden nhw'n dod i sylweddoli eu bod wedi dy dramgwyddo di. O Dduw, ar wyt ti'n gallu gwneud hyn hyd yn oed pan mae enaid yn bell o dy bethau di. Felly o Dduw, i ni yn gofyn, y byddwn ni yn cael gweld a clywed hyd yn oed cyn diwedd y dydd hwn, dy fod ti wedi bod ar waith yn dwy'n y neidiau at a ti dy hun. Diogelan hamser yma o Dduw i ni yn gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd, i amddiffyn y cyfan i ni yn ei wneud, a gofala yn ystod y dyddiau sy'n dod, nerthyn ni fod yr hyn dylsen ni fod. I ni'n cyflwyno'n hoedfan arbennig yn ystod y cyfnod yma sy'n yn agosau. Ni'n meddwl am y noson o garolau o Dduw ac yn ddiolchgar yn y gorffennol am rhai sydd wedi dod ac yn gofyn unwaith eto y bydd rhain yn dod, ond o Dduw mwy na gweld pobl yn dod. I ni yn gofyn am dy bresenoldeb i fod yma mewn ffordd arbennig iawn ac y bydd ysbryd i ar waith yn ein plith ni. Felly o Dduw, bendithio ni nawr, tyrd lawr ein plith, arwen ni yn ein haddoliad, i ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ganu am yn rhif 298 ac hefyd 299. 298 a 299. O'r nef mi glywais newydd fym cododd ar fy nhraed. 298 gwn i sefyll i'w chanu.
Bydd awyn testyn o lyfr yr actau bedwaredd benod ar 20 adnod, actau 4 adnod 20. Canis ni allwn ni na ddywedom y pethau a welsom ac a glwsom. Nawr ychydig wythnosau ôl drachwn ni ar yr adnodau o bedwaredd adnod, yr 4 adnod gyntaf, a ddarllenau'r rhain i roed y cyd-destun ac fel yr oeddynt yn llefaru wrth y bobl yr offeiriaid a blaenor y deml a'r Sadwceaid a ddeithant arnynt hwy, yn flin ganddynt am ei bod hwy yn dysgu'r bobl ac yn pregethu trwy'r Iesu yr atgyfodiad o ferw. A hwy os o dasant ddwylo arnynt, ac a'i dod dasant mewn dalfa hydrannoedd canis yr oedd hi yn awr yn hwyr. Eithir llawer o'r rhai a glwsant y gair a gredasant, a rhyfedir gwir a wnaed ynghylch 5,000. Ac os chi'n cofio, roedd y digwyddiadau yma'n dod o ganlyniad i wyrth o iachad i ni'n gweld yn yr 3 benod ar ail adnod o actau a rhyw ŵr cloff o groth ei fam a ddygyd, yr hwn a ddodant beinydd o'r borth y deml, yr hwn a aelwyd prydferth i ofyn y lysen gan yr rhai a ela i mewn i'r deml. Ac hefyd, os ni'n edrych ar ddiwedd yr 4 benod, adnod 22, i ni'n gweld bod y gŵr yma wedi bod yn gloff ers blynyddoedd, canis yr oedd y dyn i'w chlaw 20 oed, ar yr hwn y gwneithid yr arwydd hwn o iachawdwriaeth. Felly roedd y digwyddiadau yma'n rhai rhyfeddol. Hanes sydd yn sefyll allan, pobl wedi clywed hanes yma'n cael ei hadrodd, siwr o fod, tra'n blant yn yr ysgol Sul ac wedi clywed pobl yn pregethu arni, mae e'n rhywbeth sydd yn gyfarwydd iawn i ni, ac mae e'n gwbl rhyfeddol ar sawl lefel. O ran y wyrth ei hun, mae e'n rhyfeddol. O ran ymateb y dorf ac yn ymateb yr Iddewon ar yr arweinwyr crefyddol, mae e'n rhyfeddol. Ac hefyd y datganiadau disgyblion o ganlyniad i'r wyrth yma, mae e'n rhyfeddol. Felly gallir edrych ar sawl agwedd o'r hanes yma a dysgu llawer o wersi. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr 20 adnod a'r rhai o'r adnodau i gwmpas ac edrych ar y gwrthryfel tywyll yma oedd yn digwydd. Ac yna y gorchymyn cableddus a gafodd ei roed, ac yna'n drydydd yr gwrthodiad cyfiawn. Felly yn gyntaf, gwrthryfel tywyll, yn ail gorchymyn cableddus ac yn drydydd gwrthodiad cyfiawn. Wel, yn gyntaf, yr gwrthryfel yma sydd yn edrych yn gwbl dywyll. Mae e'n ddarlun erchyll o gyflwr gwrthryfelgar calon dyn. Does dim byd fwy trist nag i weld calon dywyll, calon galed. Os ni'n edrych ar y 15 adnod ac ar 11 ar 15 adnod 15, eithir wedi gorchymyn iddynt fyned allan o'r gynghorfa, hwy a ymgyngorasant a'i gilydd. Os dychmygwch y sefyllfa, dyma'r arweinwyr crefyddol, aelodau'r Sanhedrin yn dod allan ac yn trafod gyda'i gilydd, ymgyngorasant a'i gilydd. Yna roedden nhw falle yn dod, mi fydda yna llond lle ohonyn nhw'n dod mewn rhywbeth o cilch bach yn dod at ei gilydd. A dyma beth wedon nhw, gan ddweud, beth am nawn ni i'r dynion hyn? Canis yn ddiau arwydd hynod a wnaid trwyddynt hwy, hysbys i bawb ar sydd yn preswylio'n Jerusalem ac nis gallwn ei wadu. Mae'n erchyll o adnodau. Mae bron iawn yn dweud y cyfan, ond dyn nhw'n sylweddoli bod nhw'n dweud y cyfan am eu cyflwr ysbrydol nhw. Maen nhw'n dweud i ni'n farw yn ysbrydol. Dyna beth maen nhw'n dweud, mae'n geiriau eraill. Dim dyna beth maen nhw'n meddwl maen nhw'n ei ddweud, ond dyna beth maen nhw'n dweud. Maen nhw'n dweud ni'n ddall, i ni ar ein ffordd i golledigaeth, dyna beth maen nhw'n dweud, ond dwi'n sylweddoli mai dyna beth maen nhw'n dweud. Be maen nhw'n dweud yw, maen nhw'n dod at ei gilydd a maen nhw'n trafod gyda'i gilydd, ac maen nhw'n dweud beth i ni'n mynd i wneud gyda'r ddau yma neu'r tri yma. A maen nhw'n gwybod yn sicr bod yna rhywbeth rhyfedd wedi digwydd. Maen nhw am i Pedr ac Ioan. Dydyn nhw ddim am i Pedr ac Ioan glywed ei sgwrsio. Dyna'n sicr. Maen nhw'n mynd allan. Maen nhw'n trafod gyda'i gilydd. Dydyn nhw ddim eisiau datgelu'r diffyg prawf oedd yn ei herbyn nhw. Maen nhw mewn penbleth.
Dyn nhw ddim am i Pedr ac Ioan i weld natur wan neu cwynion yn ei herbyn. Doedd dim dadl gyda nhw yn ei herbyn nhw. Roedd dadl ganddyn nhw yn ei herbyn nhw, ond doedd e ddim yn gwneud synwyr. Doedd e ddim yn swnio'n iawn. Maen nhw'n gwybod doedd e ddim yn gwneud synwyr. Maen nhw'n gwybod bod nhw mewn penbleth, maen nhw mewn picil. Ond dyn nhw ddim eisiau i'r apostolion i weld hyn. Dyn nhw ddim eisiau iddyn nhw i fod yn i sylweddoli, ni wedi'ch cael chi nawr, does ganddoch chi ddim dadl yn ein herbyn ni, does ganddoch chi ddim achos yn ein herbyn ni. Ond roedd yr Iddewon yn benderfynol o wrthwynebu'r apostolion. Yr holl brawf o blaid Pedr ac Ioan. Ac hyn, chwiliant am reswm i wrthwynebu. Adnod 16, gan ddywedyd, beth nawn ni'r dynion yma? Beth i ni'n mynd i wneud? Maen nhw'n dyheu am reswm i wneud niwed iddynt. Maen nhw'n gobeithio wrth dod at ei gilydd a thrafod gyda'i gilydd. Maen nhw'n gobeithio fydd rhywun o'r aelodau'r Sanhedrin yn dod lan gyda rhyw syniad. Sut i ni'n mynd i ddod mas o'r picil yma? Bod nhw'n gwybod mae rhyfeddol oedd y weithred a wnaethant, canis yn ddiau arwydd hynod a wnaed trwyddyn trwydd. Maen nhw'n cydnabod mae'r ddau yma wedi gwneud rhyw arwydd hynod. Mae'n anhygol beth sydd wedi digwydd fan hyn o'n blaen yn ni. Yr oedd gwirth pendant wedi digwydd. Ac yr oedd yn sicr y gŵr yma oedd o'i blaenau gyda Pedr ac Ioan wedi bod yn gloff, a falle bod yn gwneud yn fwy o broblem iddyn nhw. Yr oedd y gŵr yma yn hysbys i bawb, yr oedd wedi bod yn gloff am 40 o flynyddoedd ers ei enedigedd. Gafodd ei eni'n gloff, doedd ddim yn gallu cerdded. Roedd y pawb yn gwybod am hwn, ble roedd e? Yr oedd e'n ddyn trienus ac roedd pobl yn ymwybodol o bwy oedd yn sôn. Ond nawr mae'n sefyll gyda Pedr ac Ioan. Yn gwbl iach. Ac nawr mae'r aelodau Sanhedrin yn gweld y tri yno. Y ddau sydd wedi gwneud y wirth, a'r un sydd wedi cael ei achau, ac maen nhw fyna o'i blaen nhw, a dyn nhw ddim un o'n gallu twyllo neb, achos oedd pawb yn gwybod beth oedd wedi digwydd. Oedd e'n wir yn broblem. Yr holl ardal yn gwybod. Ac felly i hwn fod yn gwbl iach o flaen ei llyged, nid oedd ffoi o'r ffaith i wirth ddigwydd. A hynny drwy law yr apostolion yma, dilynwyr Crist. Ac mae'r geiriau yma'n drienus, ac nis gallwn ni ei wadu. Fedrwn ni mo'i wadu fe. Dyw e ddim yn bosib i ni wadu'r peth, achos mae e mor amlwg. Mae mor glir. Doedd yr Iddewon ddim yn gwadu fod y wirth wedi digwydd, nid oedd posib gwadu. Yr oedd yn amlwg i bawb mae dyma ddigwyddodd. Yr oedd yn achosi'r penbleth mwyaf dyrys iddyn nhw. Os oedden nhw'n cydnabod y wirth, roedd problem ganddyn nhw achos nhw'n colli wyneb, ac felly yn cryfhau llawer apostolion, ac felly yn cryfhau achos yr Efengil. Ac roedden nhw'n cysau'r Efengil, roedden nhw'n cysau'r apostolion, ac yn cysau yr un yr oedden nhw'n pregethu amdano. Ac felly, os oedden nhw'n dweud ar goed fod y wirth wedi digwydd, roedd e'n cryfhau achos ei gelynion nhw. Ond, os oedden nhw'n mynd i gosbi'r apostolion, byddant yn ymddangos mor greulon ac anghyfiawn, gan i'r holl bobl weld mae gwirth oedd wedi digwydd. Chi'n teimlo drostyn nhw tipyn bach? Wel, dim lot, ond chi yn teimlo drostyn nhw. Dyna chi bicil i fod ynddo. Yr arweinwyr crefyddol a'r prawf ddiamheol bod na wirth wedi digwydd, ac sut oedden nhw'n mynd i ddelio. Doedden nhw ddim eisiau gadael i'r apostolion fynd yn rhydd, ond os nhw'n mynd i gosbi nhw, os oedden nhw'n mynd i carcharu nhw, os oedden nhw'n mynd i fflangellu nhw, os oedden nhw'n mynd i ddod nhw gerbron pawb a'i chwipio nhw, nes bod nhw bron a marw, os nad ei lladd nhw, yna bydd y pobl yn dweud, pam i'ch chi'n neud hynny? Maen nhw'n newydd i achau dyn sydd wedi bod yn gloff ers oedd wedi enni. Beth i'ch chi'n neud? Mae hwn yn gallu cerdded, mae hwnna'n gwbl anghyfiawn. Ac felly roedden nhw'n gwybod hynny. Roedden nhw'n gwybod fydden nhw'n edrych yn anghyfiawn, achos mae gwirth sicr wedi digwydd. Ond dyma beth i ni'n gweld bob dydd. Dyma sydd yn dangos eto natur ysbrydol a goriwch naturiol yr Efengil. I ni'n ei weld fan hyn, yn yr oedfa. Mae'r sefyllfa yma yn digwydd fan hyn bob prynhawn Sul, bob bore Sul, bob nos Sul, bob oedfa arbennig. I ni'n ei weld yr union sefyllfa sydd fan hyn. Ac hefyd mae wedi digwydd. Mae yna rhai sydd wedi bod yma yn yr un sefyllfa a'r rhain.
Y mae dyn yn ei bechod yn elyniaethus tuag at Dduw, dyw e ddim eisiau credu, mae'n wrthyn i'r hyn sydd o Dduw, mae'n wrthyn i'r hyn sydd yn bir ac yn lân. Ac os yw'r dyn unrhyw unigolyn am ddilyn crefydd ddynol ydyw yn naturiol, os yw dyn yn naturiol yn grefyddol, os yw wedi cael ei fagu ar aelwyd grefyddol, yna mae'r crefydd, mae'r person hwnnw yn ei ddilyn, nid crefydd y galon sydd o Dduw yw e, ond y weithred grefyddol o addoli Duw o'i dychymyg nhw, neu dychymyg y gweinidog sy'n pregethu. Achos dyw e ddim yn naturiol i unrhyw ddyn i addoli'r gwir Dduw. Mae dyn yn naturiol yn elyniaethus i Dduw, ond dyw hwnna ddim yn golygu na lle fod yn grefyddol. Mae yna filiynau o bobl crefyddol yn y byd, ond maen nhw wedi creu crefydd bach sydd yn ei siwtio nhw, sydd yn caniatáu iddyn nhw, neu be bynnag maen nhw'n dymuno wneud yn eu bywyd nhw. Ond os am wneud gweithred da, mae dyn yn llawn balchder, unau, yn llawn balchder o ran ei gweithredoedd, eisiau pawb i cael gwybod am y weithred da maen nhw'n wneud, neu maen nhw'n cuddio tu nôl rhyw len o ragryth. Dyna beth sydd yn wir am ddyn. Dyna beth ni'n gwybod sydd yn wir o ddyn yn ôl y Beibl, ac i ni hefyd yn gallu weld yn ymarferol o'n blaen ni. Crefyddol, digrefydd, beth bynnag yw e, gweithredoedd da neu ddim yn gweithredoedd da, mae'r cyfan yn dod lawr i falchder dynol. Nid yw dyn am ddilyn Crist. Os yw am ddilyn crefydd, fydd yn dilyn crefydd, ond dyw e ddim eisiau dilyn Crist y Beibl. Falle fydd yn dweud, wel, dwi'n mynd i'r capel, a mae gen i Feibl, a dwi'n i sôn am Iesu Grist, ond eto i gyd, dydyn nhw ddim yn dilyn yr holl Feibl. Maen nhw wedi tynnu darnau allan o'r Beibl, dydyn nhw ddim yn hoffi. Ac felly, gallwn ni dweud yn ddigon hawdd ac yn ddigon clir, dydyn nhw ddim yn dilyn Crist yr Efengil. Yr holl dystiolaeth sydd o'i blaenau nhw. Yr holl ffeithiau sydd o flaen dyn, nid yw dyn am ddilyn Crist. Mae'r holl brawf yno, mae yno i bawb i weld. Wrth edrych ar y greadigaeth, mae yna ddigon o brawf yn y greadigaeth sydd digon o brawf i gondemnio dyn. Ond mae dyn yn gwrthod credu. Yn gwrthod credu. Mae'r holl ysgrythyr yn datgan yn eglur ac yn bendant gwirionedd yr Efengil. Does dim amheuaeth fod yr Efengil wir, ond dim dyna'r broblem, dyw dyn ddim yn ei weld e, ond mae'r ffeithiau yno. Mae'r ystadegau yn profi'r peth, os ych chi eisiau defnyddio hynny, os ych chi'n edrych ar y proffwydolaethau sydd yn yr ysgrythyr. Mae'r hyd yn oed llon dwrn o proffwydolaethau sydd wedi cael ei gwireddu yn yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r rheina yn datgan yn gwbl glir bod yna Dduw ac bod yr Efengil yn wir. Does dim modd profi'r Beibl yn anghywir. Does dim modd tynnu'r Beibl yn ddarnau. Mae gair Duw wedi brofi. Mae ei wirionedd wedi profi cyfnod amser hanes. Pan gwelir prawf o flaen ein llygaid, pan mae unigolion yn gwybod bod yna rhywbeth rhyfedd, rhywbeth pur, rhyw gadernid yn yr Efengil. Mae hynny wedi bod i lawer yma. Fe fydd nifer wedi cael ei magu yma ar ei lwydydd Cristnogol. Ac mae'r prawf yna, does dim cwestiwn. Mae'r prawf ysgrythurol yna, mae'r prawf y greadigaeth yna. Ac yna maen nhw'n gweld rhywun yn dod i gredu. Ac maen nhw'n gweld nhw'n dod o dywyllwch i oleuni. Ac mae'r bywyd wedi trawsnewid. Maen nhw'n gweld, ambell waith, maen nhw'n gweld y ffordd y mae Cristion yn ymateb, sydd yn od, sydd yn rhyfedd. A maen nhw'n llawn cariad a gras, lle'r peth naturiol yw ymateb a talu nôl. Ond nid dyna be mae'r Cristion yn ei wneud. Ac felly, i chi'n gweld y prawf sydd o'ch blaenau chi, ac mae e'n brawf anhygol. Beth mae yr unigolyn yn ei wneud? Maen nhw dal yn ei wrthod. Oes na rai fan hyn heddi sydd dal yn gwrthod? Mae hwn yn profi'r peth, ond yw e. I ni wedi cael aelodau o'n teuluoedd ni sydd wedi cael ei magu ar ei lwydydd Cristnogol, wedi cael ei magu yn y capel, wedi clywed yr hanesion, wedi gweld y pethau rhyfeddol yn digwydd, wedi gweld troedigaethau, wedi clywed y ffeithiau i gyd. Dyw'r byd falle ddim wedi clywed y ffeithiau i gyd.
I chi'n chwilio am gyfle I roed ffeithiau iddyn nhw, ond dyn nhw ddim wedi clywed e. O, mae yna rai o'n plith ni wedi clywed y ffeithiau. Maen nhw wedi clywed yr ysgrythyr yn cael ei darllen yn ddyddiol. Maen nhw wedi clywed gweddiau yn ddyddiol. Maen nhw wedi gweld bywydau sydd wedi trawsnewid, bywydau sydd yn plygu gerbron Duw mewn gostyngeidrwydd ac yn ei addoli fe, ac yn ceisio byw clod a mawl iddo fe. Maen nhw wedi gweld gwirthiau yn digwydd o blaen I llyged, ac eto maen nhw'n gwrthod credu. Dyn nhw ddim eisiau ildio. Ni wedi clywed rhai sydd yn cydnabod mai da a gwir yw'r efengil. Dwi wedi clywed hynny. Ydych chi wedi clywed hynny? Pobl yn cydnabod bod yr efengil yn wir ac yn dda ac yn iawn. Ac eto I gyd, maen nhw dal yn ei wrthod. Maen nhw'n gwybod y bydd diwrnod yn dod pan fydden nhw'n sefyll o flaen I creawdwr. Maen nhw'n gwybod mai dyma ble ceir yr holl atebion I broblemau dyn. Maen nhw'n gwybod hynny. Maen nhw'n gwybod bod yr atebion I gyd yma yn yr ysgrythyr. Ac hyn, dydyn nhw ddim eisiau ildio. Mor gryf yw gafel pechod ar ei henid. Mor dywyll yw'r enaid bod yr holl ffeithiau yno, bod yn ddiamheuol, bod e'n gwbl glir, bod e'n ddiac yn wyn, maen nhw'n gwybod bod gair Duw yn iawn, maen nhw'n gwybod bod bywydau wedi trawsnewid, ac maen nhw'n gwybod bod na Dduw, ac fydden nhw'n atebol gerbron Duw, ac eto be maen nhw'n dweud, dwi ddim yn dod i'r capel. Dwi ddim eisiau dod i'r capel. Dwi ddim eisiau neb yn dweud wrthai. Dwi wedi clywed hwn dweud wrthai. Dwi wedi clywed un yn dweud wrthai, blynyddoedd yn ôl, y mae'r Iesu yn waredwr I mi, ond ddim yn arglwydd. Sneb yn dweud wrtha I sut I fyw. So des I, sut gallai fod yn waredwr felly? Mae yna amheuaeth mawr iawn. Fedrith e ddim fod yn waredwr os nad yw e'n arglwydd. I fedru dweud y fath beth? Dwi ddim yn mynd I gael neb yn dweud wrtha I sut I fyw, be dwi'n neud. Dwi eisiau cael fy dydd Sul yn rhydd I fwynhau fy hun. Dwi eisiau gallu gwylio'r pêl-droed. Dwi eisiau rhoi fy'n rhad I fyny. Dwi eisiau cael gorffwys ar ddydd Sul. Dwi ddim eisiau goffa codi fy'n y cwrdd yn y bore. Dwi ddim eisiau pethau hynny. Dwi ddim eisiau neb yn dweud wrtha I os ydw I fod I fyw yn foesol a'i beidio. Os ydw I eisiau bod yn anfoesol, fe ai yn anfoesol. Dyna be mae dyn yn dweud. Os ydw I eisiau bod yn foesol, neu be bynnag yw diffiniad nhw o moesoldeb. Maen nhw'n dweud fe fydda I wneud e. Dwi neu be bynnag dwi eisiau. Dwi ddim yn cael Duw yn dweud wrthai, ond maen nhw dal, dyma beth sy'n druenus, maen nhw dal yn cydnabod fod y Beibl yn wir. A mae hwnna'n erchyll. I feddwl bod dyn yn gallu dweud y fath beth, yn gwybod fod e'n wir, a dyma'r darlun sydd fan hyn fel yr Iddewon. Roedd yr Iddewon yn gwybod bod gwyrth wedi digwydd. Roedden nhw'n gwybod fod e'n rhywbeth goruwch naturiol, fod na un o enedigedd oedd ddim yn gallu cerdded, oedd yn glof, nawr yn gallu cerdded o'i blaenau nhw. Ac roedden nhw'n gwybod yn enw pwy gwneithbwyd y wyrth yma. Ac roedd doedd dim modd ei wadu fe. Roedd yr holl ffeithiau yno, ond nag yw'n dangos I chi beth yw pechod. Nag yw'n dangos I chi gafael pechod. I ni'n gallu gweld gafael pechod. Pam fod cymaint sydd wedi bod yn rhan o capeli tebyg sydd bellach yn y byd? Pam? Rheswm dano fe yw pechod. Y mae gafael pechod mor dyn. Hyd yn oed pan maen nhw'n gwybod mai dyma'r gwirionedd. Dydyn nhw ddim eisiau fe. Y mae pechod yn fwy deniadol. Dydyn nhw ddim eisiau credu. Maen nhw eisiau gwrthryfela yn erbyn yr efengil. A dyma I chi, fel mae'r penawd yn ei ddisgrifio fe, gwrthryfel tywyll. O, mae e'n dywyll yn diwy. Mae e'n mor dywyll. Mae e'n drienus. Pan I chi'n ei weld e, mae e'n ddigon trist I glywed y byd yn gwadu bod y pethau yn wir. I wadu'r Beibl, I wadu natur creadigedd a'r rhyfeddodau'r y byd creadigedd. A mae'n drist clywed hynny. Ond pan I chi'n clywed rhywun sydd yn cydnabod bod y ffeithiau o'i blaenau nhw, bod nhw'n gallu gweld mai gwir yw'r Beibl, ac maen nhw dal yn gwrthod. Wel, gyda chi symud ymlaen, gorchymyn cableddus, wel, mae'r holl darn yn un trienus. Mae yna orchymyn ofnadw yn digwydd fan hyn. Nid yw ymateb yr Iddewon yn gwneud synwyr I resymeg ddynol. Dwi ddim yn gwneud synwyr os yw'r prawf bod yna wyrth wedi digwydd fan hyn, yna fe ddylech I fod yn llawenhau.
Ac felly, i ddyn sydd o gwmpas i'r dorf, I unrhyw un wrthwynebu hynny, fyddwch chi'n meddwl, wel, mae hwnna'n od. Mae'n rhyfedd, mae'n rhywbeth da iawn di digwydd fan hyn, ac I chi'n I cysau nhw. Ond yn ysbrydol, mae'n ddealladwy, mae'n dangos I ni natur ddynol yn eglur. Nid oeddent yn gallu gwadu'r hyn oeddent wedi weld, nid oes cwestiwn am y peth. Ac mae wir am rai fan hyn heddi, neu rhai sydd yn gwrando, nid oes modd gwadu yr hyn maent wedi tystio yn eu bywydau. Maen nhw'n gorfod cydnabod, os nhw'n dweud y gwir, bod na wirionedd yn yr Efengyl. Ni allant wadu gwirionedd yr Efengyl. Ac roedd sawl un a bu brofi diwygiadau crefyddol I ni wedi clywed am hyn yn do. Sawl un yn y diwygiadau fi oedd yng Nghymru. Oedd yn gallu tystio i'r ffaith, yn gallu disgrifio'r diwygiadau. Dyma I chi falle elfen o gyffwrdd ar hwn. Rhywun falle yn 1914, falle dim 1914, fydde falle 1914, 1924, 1934 yn edrych nôl ar y diwygiad ac yn dweud mi roeddwn ni'n byw yn y pentre pan oedd y diwygiad yn digwydd a pan oedd yr ysbryd ar waith a pan roedd y torfeidd yn dod mewn i'r capel ac roedd y pregethwr yn pregethu, roedd yna dywelwch a maen nhw'n gallu disgrifio'r peth ac roedd dagrau ac roedd cyffesu o bechod ac roedd nhw'n dod I gredu yn Iesu Grist ac roedd nhw'n dod yn aelodau ac am 10, 15, 20, 30 o flynyddoedd gweddill I bywydau nhw gwasanaethu Duw ac yna mae rhywun yn gofyn iddyn nhw pryd eitoch chi gredu o na nes I ddim dod dyn nhw ddim yn gwadu y diwygiad. Dyn nhw ddim yn gwadu beth sydd wedi digwydd. Maen nhw wedi tystio i'r peth ac eto mae gafael pechod mor dyn arnyn nhw. Doedden nhw ddim wedi cael eu cyffwrdd. Roedd yn gwybod yn tystio I nerth yr ymweliadau o ddifri. Fan hyn yn gweld gwirthiau, trawsnewidiadau bywyd o flaen I llygad a dal heb gredu ac yn hapus felly. Ond fan hyn mae'r Iddewon yn dyheu am ateb i'w penbleth. Ac mae pechod mae gafel pechod mor dyn arnyn nhw. Maen nhw'n trio meddwl sut allwn ni ddatrys y broblem yma. Dyn nhw ddim eisiau creu cynnwrf, dyn nhw ddim am golli wyneb. Ac os gwrthwyneba'n Pedr ac Ioan ar goedd yna byddent yn ymddangos yn ddrwg. Ac eto mor gryf oedd eu hatgasedd, mor gadarn eu hawydd am ymwrthod ar rhain, rhaid oedd iddynt ei rhyddhau yn y pen draw. Dyn nhw ddim eisiau rhyddhau nhw. Dyn nhw ddim eisiau rhyddhau yr apostolion, ond oedd dim dewis nhw, ond sylwch beth maen nhw'n ei ddweud. Maen nhw'n rhoi rhybydd iddyn nhw, adnod 17. Eithir fel nas teiner ymhellach ymhlith y bobl. So dyn nhw ddim eisiau'r neges yma I fynd ymhellach. Gan fygwth bygythiwn hwy. Dyna chi ail ddweud. Nawr mae'r ail ddweud na'n arwydd o cael. Gan fygwth bygythiwn hwy, na lefaront mwyach wrth un dyn yn yr enw hwn. Dyn nhw ddim hyd yn fodlon enw Iesu Grist. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn gallu cael eu hunan I ddweud yr enw Crist yn yr enw hwn. Ac maen nhw'n gorchymyn yr apostolion I beidio gwneud dim yn enw'r hwn. Nid oeddent am iddynt helpu unrhyw un. Be maen nhw'n dweud yw, dydyn ni ddim eisiau gweld chi nawr yn gwneud unrhyw wyrth arall, wneud unrhyw neges arall, unrhyw bregeth arall, yn enw yr un yma chi'n pregethu, sef Iesu Grist. Hynny yw, be maen nhw'n dweud mewn geiriau eraill, os oes yna rhywun yn dod ac aelodau o'i teuluoedd sydd yn ddifrifol wael ac I chi yn teimlo fel gweddio bydd yr rhain yn cael ei iachau, dydych chi ddim yn cael gwneud e. Dydyn ni ddim eisiau gweld neb arall yn cael ei gwella, I ni eisiau gweld nhw'n parhau yn ei afiechyd, dydyn ni ddim eisiau chi helpu neb. Os oes na rai wedi marw yn gorfforol hyd yn oed gadewch iddynt, dydyn ni ddim eisiau gwirth o rhywun dod nôl o'r bedd. Nid oeddent am i'r Efengyl ledaenu ymhellach ar unrhyw bris. Peidiwch, does dim hawl da chi, un un eich bygwth chi. Nid oeddent am unrhyw lwyddiant. A dwi'n digwydd o hwy a'i gael wasant hwynt ac archmynasant iddynt. Nad ynganent ddim ac na ddysgant yn enw yr Iesu. Dyn nhw ddim eisiau dim byd. Nid oeddent am wneud na phregethu dim. Gwaherddi'r hwy.
Gorchmynnu'r hwy beidio pregethu am Iesu Grist croesoeliedig. Nid oeddent am iddynt pregethu am fywyd Crist, am wirthiau Iesu Grist, am athrawiaethau Iesu Grist. Nid oeddent am iddynt pregethu iddo ddod I bwrpas I achub dyn o'i bechod. Oedden nhw ddim eisiau sôn am bechod. Nid oedd am iddynt pregethu Iesu Grist dweud mae ef oedd y ffordd, y gwirionedd a'r bywyd ac nad oedd ffordd arall at Duw ond trwyddo ef. Da chi peidiwch a dweud hynny. Dydyn ni ddim eisiau chi Pedr ac Ioan yn pregethu dim byd am Iesu Grist, na'i eiriau fe, na'i fywyd, na'i farwolaeth, dim byd, nac fel welon ni'n gynharach yn y benod, sicr ddim am yr atgyfodiad. Peidiwch a sôn am y groes ac arwydd y cad y groes. Gallwch chi glywed sawl lle heddi, sawl lle byddai'n gwahardd chi rhag pregethu am y groes, fel y mae'n ei ddysgu yn y Beibl. Peidiwch chi a pregethu am groes, peidiwch a pregethu am bechod, peidiwch a pregethu am uffer, peidiwch chi a pregethu am sancteiddrwydd Duw, peidiwch chi a pregethu mae Crist yw'r unig ffordd. Dyw e ddim yn wleidyddol gywir I pregethu'r fath beth. Peidiwch chi da chi am wneud. Peidiwch a dweud bod rhaid I chi cael profiad o droedigeth. Peidiwch a sôn am yr ail enedigeth. Mae hwn yn union fel Cymru ond dyw e. Mae'r capeli'n dweud, dydyn ni ddim eisiau'r efengil, dydyn ni ddim eisiau chi pregethu mae Crist yw'r unig ffordd, dydyn ni ddim eisiau chi dweud mae ffydd efengelaidd yw'r unig ffydd. O na, dim yn yr oes yma, ni fwy goleuedig yn yr oes yma. Mae pob crefydd yn ôl crefyddwyr ein gwlad ni bellach yn dweud yn arwain at Duw, ac yma nhw'n gwadu'r cyfan am yr ysgrythyr. Maen nhw'n dweud, peidiwch chi, dydyn ni ddim eisiau clywed chi, I chi'n eithafol. I chi efengelwyr yn eithafol. I chi mynd dros ben llestri, ac mae pobl yn rhybuddio pobl amdano ni. Maen nhw'n dweud, peidiwch yn mynd atyn nhw, maen nhw'n od, maen nhw'n eithafol, maen nhw'n dweud pethau hirt. Debyg iawn i'r Iddewon. Doedden nhw ddim eisiau clywed yr efengil. Dyw pobl ddim eisiau clywed yr efengil. Crefyddwyr ddim eisiau clywed yr efengil. Dyn nhw ddim eisiau clywed mae Iesu Grist yw canolbwynt ffydd yr efengil ac ffydd Gristnogol. Mae'r groes yw popeth. Mae'r groes yw'r popeth. Dyn nhw ddim eisiau clywed na. Peidiwch a pregethu hynny. Mae yna bethau eraill. Helpu'r tlawd. Wrth gwrs, sy'n eisiau helpu'r tlawd, ond dim dyna'r canolbwynt yr efengil. Bod yn garedig i'n cymdogion, sicr I chi nid dyna canolbwynt yr efengil. Mae'n bwysig helpu i'n cymdogion ni. Ond ni'n clywed pob math o negeseuon yn cael ei chyhoeddi. Ond beth ni'n cael fan hyn yw Iesu Grist ar groes. A digofaint y tad yn cael ei dywallt ar ei fab, ar y groes pam am ein pechod ni, ond oedd yr Iddewon ddim. Roedden nhw'n dweud hyn, a hwy ai gael wasant hwynt ac orchmynasant iddynt, nad ynganant ddim ac na ddysgant yn enw'r Iesu. Peidiwch chi a pregethu yn enw Iesu Grist. Peidiwch chi a pregethu athrawiaethau fe. Peidiwch a gwneud gweithredoedd da yn ei enw e. Dim byd o gwbl. Peidiwch a sôn am yr atgyfodiad sydd yn profi pwy oedd e, mab Duw. O I feddwl am y fath orchymyn, y fath gabledd, bod pobl crefyddol yn gallu gwahardd rhywun rhag pregethu yr unig ffordd i'r nefoedd. I orchymyn rhywun I beidio sôn am y peth pwysicaf, y peth mwyaf rhyfeddol yn yr holl fyd, a'r peth mwyaf ysgytwol trwy hanes y byd. Am yr un mwyaf rhyfeddol, fel mae Pantycelyn yn dweud, ymhlith a fi neu yntai ddaw does debyg iddo fe. Cael eich gwahardd rhag pregethu am yr un fwyaf rhyfeddol sydd erioed wedi bod ac erioed yn mynd I fod. Adnod 21, eithir wedi ei bygwth ymhellach, hwy a'i gollyngasant hwy yn rhydd. Heb gael dim i'w cosbi hwynt, o blegyd y bobl, canis yr oedd pawb yn gogoneddu Duw, am yr hyn a wneithid, o dyna I chi broblem. Yr oedd pawb yn gogoneddu Duw am y wyrth. O mae'r rhain yn ei bygwth nhw ymhellach. A sylwch, nid bygythiad cyffredin oedd hwn. Ond yn yr gwreiddiol, mae yna elfen yma, mae bygythiad o'r mwyaf oedd e. Gallwch chi ddim cael bygythiad fwy llym na hwn. Dyma beth o'n ei olygu. Y mae'r rhain yn dweud oedd Pedr ac Ioan ac yr un sydd wedi cael ei achau, os fentrwch chi ddweud unrhyw beth am Grist.
Os fentrwch chi pregethu yn ei enw ef, os fentrwch chi wneud gwirth arall yn ei enw ef, fe newn ni'ch carcharu chi, neu fe newn ni chwipio chi i farwolaeth. Nawr ten. Dyna i chi fygwth. Dyna i chi roedd nhw mor flin. Dyna pa mor wrthwynebus oeddynt. Mae'n ofnadw. O feddwl mai dyma oedd y newyddion gorau mae'r byd erioed wedi gael. Dyma oedd yr Hen Testament yn ei ddweud fod un yn mynd i ddod sydd yn mynd i achub dyn o'i bechod a fod yr holl broffwydolaethau yn pwynt at Crist ac yna mewn llawnder amser fe ddath Iesu Grist gafodd ei eni yn faban ac yna fe dyfodd fe fuodd fyw bywyd perffaith fe gyflawnodd y gofynion y tad ac yna croeshoeliwyd ef ar y groes ac yna atgyfododd e'n fuddugoliaethus ar y trydydd dydd ac fe wnaeth yr cyfan ac mae'r rhain yn dweud os fentrwch chi ddweud unrhyw beth am hwn to, fe newn i'ch lladd chi. Bod nhw'n gwybod bod yna gwirthiau rhyfeddol wedi digwydd, weithredoedd llawn cariad a thrigaredd. Dyna i chi dangos sut y mae pobl yn gallu bod mor wrthwynebus at yr hyn sydd yn iawn. Yn fer i orffen, fe gewn ni wrthodiad cyfiawn. Adnod 19, sylwch sut mae Pedr ac Ioan yn gwrthod gwrando. Eithir Pedr ac Ioan atebasant iddynt ac addywedasant, a dyma i chi'r cwestiwn maen nhw'n rhoi ger ei bron nhw. Ai cyfiawn yw ger bron Duw, wrando arnoch chwi yn hytrach nag ar Dduw. Bernwch chwi. Ni'n mynd i osod y sefyllfa ger eich bron chi. Pa un sy'n iawn? Gwrando arnoch chi, neu ar Dduw. Penderfynwch chi. Dyna chi ateb. Pa mae rhywun newydd fygwth, bydden nhw'n eich lladd chi. Maen nhw'n gwrthod gwrando ar arweinwyr crefyddol, beth bynnag y canlyniadau, yr holl fygythiadau, dyna i chi awdurdod wrth siarad. A sut roedd y ddau yma'n gallu wneud hyn? Wel, i ni wedi cael cyfeiriad ato fe yn adnod 8. Yna Pedr yn gyflawn o'r ysbryd glân a ddywedodd wrthynt ac yna mae'n ymhelaethu. Roedd yr ysbryd glân arnyn nhw. Roedd nerth yr ysbryd glân arnyn nhw. Ac hyn yn ei galluogi nhw i lefaru trwy nerth arbennig o ddifri. Maen nhw'n ei herio yr arweinwyr. Maen nhw'n dweud wrthyn nhw, does dim dewis gyda ni. Does dim dewis. Gewch chi fygwth faint bynnag mynwch chi. Rhaid i ni i fyddhau i Dduw. Ac yna dyna be maen nhw'n dweud yn yr adnod, y geinfed adnod. Canis ni allwn ni na ddywedom y pethau a welsom ac a glwsom. Rhaid i ni bregethu beth i ni wedi brofi. Beth i ni wedi weld, beth i ni wedi brofi, rhaid i ni bregethu'r pethau yma. Be bynnag i chi mynd i ddweud, newch chi be bynnag i chi moyn, ond does dim dewis gyda ni. Rhaid i ni bregethu y gwirionedd, rhaid bregethu'r efengyl, rhaid rhybuddio pobl. Maen nhw ar ei ffordd i golledigaeth, maen nhw ar ei ffordd i gondemniad y tad am dragwyddoldeb. Does dim dewis gyda ni. Mae'r arglwydd wedi bod yn drigarog wrtho ni. I ni wedi tystio, ni wedi profi hyn. Rhaid i ni bregethu'r pethau yma. Ni'n dechrau ame, falle bod rhai wedi camddeall ar efengyl. Beth i ni fod i wneud? Bod yn dawel? Na, beth i chi wneud? Dweud wrthyn nhw, ydych chi wedi deall ar efengyl? Dyma falle neges am yr oes yma, am y dydd yma, i'r byd efengyled. Chi sydd yn honni bod chi'n Gristnogion, ac eto gyd yn byw bywydau o fydolrwydd, ac yn caniatáu y cnawd i ddod mewn i'r eglwys. Be fydde Pedr ac Ioan wedi dweud? Fydden nhw wedi dweud, rhaid i ni bregethu a dweud wrthych chi, a yw eich proffes chi yn real? A ydych chi erioed wedi dod i ddeall yr efengyl? A ydych chi wedi edifarhau? Ac maen nhw'n rhybuddio, fedrwn ni ddim tyweli, fedrwn ni ddim aros yn dawel, bod ni'n gwneud ni'n yn amhoblogaidd, fod y byd efengyled neu byd crefyddol yn sibrwd amdano ni a dweud pob math o beth amdano ni, peidwch a gwrando arnyn nhw, maen nhw dros ben llestri, ond bydde Pedr ac Ioan wedi dweud, canis ni allwn ni na ddywedom y pethau a welsom ac a glwsom. Mae'r arglwydd wedi'n galw ni, bydde Pedr
Pedr wedi dweud, mae'r arglwydd wedi rhoi galwedigaeth i ni bregethu'r gwirionedd ac i rybuddio chi am golledigaeth, a fedrwn ni ddim. Maen nhw'n dweud wrth y Sanhedrin, maen nhw'n dweud wrth yr arweinwyr crefyddol, i chi'n golledig, i chi'n rhagrithwyr, a mae Iesu Grist wedi dweud wrthoch chi, i chi'n peintio'r tu allan yn wyn, ond mae'r tu fewn yn dywyll, ac felly rhaid i ni ddweud wrthoch chi, i chi'n golledig. Bo chi'n eich bygwth ni, eich bo chi'n dweud pob math o beth yn ein herbyn ni, rhaid i ni fod yn ffyddlon i'r gwirionedd. Jeremia, adnod 20, penod 20, adnod 9. Yna dywedais, ni soniaf amdano ef, ac ni lefaraf yn ei enw ef mwyach, ond ei air ef oedd yn fy nghalon yn llosgi fel tân, wedi ei gau o fewn fesgyn, a mi aflinais yn ymatal, ac ni allwn beidio. Ni allwn beidio pregethu, dyna dwedodd Jeremia. Amos 3:8. Rhiodd y llew, pwy nid ofna, yr arglwydd ior a lefarod, pwy ni ffroffwyda. Rhaid i ni broffwydo. Rhaid i ni rybuddio chi am golledigaeth. Rhaid i ni i rybuddio chi am broffes wag yn y gobeith y byddwch chi yn dod a bydd yr arglwydd yn agor eich llygad chi. 1 Corinthiaid 9 adnod 16 canis os pregethaf yr efengil, nid oes orfoledd i mi, canis anghenraid a osodwyd arnaf, a gwai fydd i mi, oni ffregethaf yr efengil. Dyna beth mae Pedr ac Ioan yn dweud. Dyna beth mae Paul yn dweud. Dyna beth dweud Jeremia. Dyna beth dweud Amos. Holl apostolion, yr holl broffwydi, fedrwn ni ddim tywelu. Mae pobl yn trial ein tywelu ni'n does. Trwy'r amser. Mae yna rhywun yn trial ein tywelu ni o fewn y capeli, tu fas i'r capeli. Mae'r un drwg yn dod ac yn trial tywelu ni yn ysbrydol. Mae'n dod ac yn taflu picellau tanllyd, yn dod â'i amheuon, yn dod â'i broblemau. O unrhyw beth i dawelu'r pregethwr ac pregethu. Rhaid oedd i Pedr ac Ioan bregethu ar hyn yr oeddent wedi dystio yn bersonol y pethau yr oedden nhw wedi weld a'i glywed, yr oeddent wedi profi o ras Duw yn ei bywyd nhw. Yr oedden nhw'n gallu dweud hyn, mae Duw wedi bod yn raslon i fi. Mae wedi maddau fy mhechod i, mae wedi golchi fy mryntni ffwrdd, mae wedi maddau fy mhechod i. Dyna beth bydde Pedr ac Ioan dweud. Bydde Pedr dweud, mae'r arglwydd wedi maddau popeth dwi wedi wneud yn ei erbyn e, ac mae hwnna'n hysbys i bawb. Sut fedra i fod yn dawel? Yr oedd Pedr ac Ioan wedi gweld mawredd Duw, wedi gweld ei sancteiddrwydd e. Ac felly roedd yna reidrwydd arnynt i bregethu'r gwirionedd. Pan mae'r ysbryd glân yn dod, pan wedi galw ac wedi dangos ei air, pan wedi rhoi dirnadaeth i'w weision, rhaid ei chyhoeddi, rhaid pregethu'r gwirionedd. Os gwelir gwrthgiliad yn yr eglwys, os gwelir proffes wag, os gwelir gau a thrawiaeth. Dyma be maen nhw'n dweud, rhaid bod yn ffyddlon i'r alwedigaeth, i'r neges. Dyna be mae Pedr ac Ioan yn dweud, rhaid i ni fod yn ffyddlon. Rhaid pregethu'r efengil yng Nghrist Iesu. Mae dyma'r unig ffordd. A rhaid pregethu'r efengil beth yw e, nid dim ond proffes, nid arwyddo darn y bapur, nid adrodd ryweddi yw e. Rhaid bod yna waith o ddifri. Rhaid i'r arglwydd fod wedi dod lawr, wedi agor llygaid yr enaid, ac chi wedi gweld eich pechod, ac yna chi wedi gweld yr arglwydd Iesu Grist ar y groes. Chi wedi gweld ei fawredd, chi wedi gweld bod wedi cadw'r gyfraith yn llwyr, ac yn bod yn sefyll yna fel ein cynrychiolydd ni, ac yna chi'n clywed beth sydd wedi digwydd ar y groes. Mae'r tad yn cosbi Iesu Grist am fy mhechod i am bob un o'r pethau dwi wedi wneud a'i ddweud a'i freuddwydio, ac bod Crist wedi dioddef condemniad oherwydd y pethau dwi wedi wneud, a fod e wedi tywallt ei waed oherwydd fi, ac yna i chi'n clywed ei fod yn eich croesawu chi at droed y groes, a bod y gwaed yn llifo, a fod modd i chi fynd i'r ffynon honno, a fod ei waed yn eich golchi chi'n wynach na'r eira. Dyna'r neges, dyna'r unig neges. Ys dim ots ble chi'n mynd, pwy chi'n cwrdda, os mae nid dyna'r neges, yna maen nhw'n union yr un peth ar aelodau'r Iddewon, yn y Sanhedrin, yr ysgrifenyddion, pwy bynnag oedden nhw. Dydyn nhw ddim yn pregethu'r gwir.
Dyma'r unig gwirionedd. Mae Crist ei hun wedi dweud mai dyma'r unig gwirionedd. A dyma be mae Pedr ac Ioan dweud, fedrwn ni ddim fod yn dawel. Sdim os be mae pobl yn dweud, wel mae'r oes yn un modern, i ni'n byw yn yr oes yma na 2018, bron yn 2019. Dydyn ni ddim yn credu yn crefydd mor hen ffasiwn a hynny. Rhaid i ni gadw fyny ar amser. Rhaid i ni fod yn fwy llac. Rhaid i ni addoli yn fwy llac. Rhaid i ni fyw yn fwy llac. Rhaid i ni dderbyn pobl ar ei gael. Rhaid i ni wneud hyn. Rhaid i ni ganiatáu'r peth yma. Mae y mor dywyll ar yr eglwys. Mae rhaid i ni afel ar be bynnag sydd gyda ni. Dyna be mae'r oes yma'n dweud. Rhaid i ni fod yn fwy goddefgar tuag at y peth yma. Nid dyna be mae Pedr ac Ioan yn dweud. Rhaid maen nhw'n dweud. Rhaid i ni bregethu'r gwir. Be bynnag eich bygythiadau chi. Be bynnag eich chi'n dweud i chi'n mynd i wneud yn ein herbyn ni. Mae Iesu Grist wedi rhoi neges i ni. Mae Iesu Grist yn unig yw'r ffordd. Ac fe bregethwn ni hwn. Pa beth i chi'n mynd i wneud? A ydych chi wedi dod at yr un profiad a gafodd Pedr ac Ioan? A ydych chi wedi dod at yr un yr oedden nhw yn ei gyhoeddi, at Grist? Ac wedi profi'r un peth, wedi gweld ac wedi clywed yr un peth yma nhw wedi glywed a'i weld. Achos mae hwn yn trawsnewid enaid yn llwyr. Canis ni allwn ni, na ddywedom y pethau a welsom ac a glywsom. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am dy air di, yn diolch am yr efengil, yn diolch i ti am y neges gafodd ei bregethu yn ystod yr eglwys fore ac yna dros y canrifoedd. Ac o Dduw, nad oes llawer yn clywed y neges hon bellach yn ein gwlad ni. I ni hefyd yn credu yr wyt ti'n gallu dod lawr ac fel yn yr achos yma, 5,000 yn dod i gredu. O Dduw, os wyt ti'n dweud y gair, yna fedrwn ni weld hynny unwaith eto, hyd yn oed yn y ddinas dywyll hon. Te'r gweithio yn ein plith, tywallt y ysbryd arnom. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. I orffen ein gwasanaeth, gadewch i ni ganu'r emyn rhif 571, 571. Boed fy mywyd oll yn ddiolch, dim ond diolch yw fy lle, ni wna gwaredigedd ragor i greadur i syne. Gallu'r nefoedd, oedd am daliodd i i'r lan. 571, gewn ni sefyll i'w chanu.
A nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Crist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.